di aw ka ti nopna khat hile a um sek ka sa. A ziak chu holimna tamtak hi ka ngaitua ahileh, eima â ding ah, eima phatchuamna ding ah lâk sâng ah hin mi â ding ah ngai hi ki um thei dingin ka gingcha. A ziak chu ama khan ngai leh ti haw bang hi thu hi a kihet sau sau sek a. Chuti chu ahileh eima mimal phatchuamna ding lam hin ngai zaw lo in, i lawi i paite, i u i naute, i puitute thiammawna mu thei ah i ngaikhâk ding hileh um thei thil ahi ziakin zia haw zosia lak pat chu kiveng in, Pathian in hun pha leh phat kipâk um ei piak hi saupi tak hi nei talo ding hi ti hen, Pathian â ding hin theitawp sua ah i kisingsak, i kingaitua thak hi kul leh poimaw dingin ka gingcha hi chu ka gen masak hi'n la. Zia gual khop a genthei, zia gual khop a dinmun tawp di kisate chu bangma nasak neilo, ahiloleh dangchâk gilkial le neilote chu a thina di nai tâk zing a. Zia gual chun ei le i kiet ding ah pha sak chu unaute haw, tuni tâk tiang pha hin Pathian lam hin bang duchâk la nei em? Pathian lam hin bang tâksap la nei em ti la tâksap la kihet lo ahileh chu, Pathian in le a hona lam le he diak lo, Bible châng le doi lo, la châng khat le doi lo, doi mawng mawng neilo kiti chu i thagau lam hinkhua hi chu a kichai di kuan khat a diam ti thei in ka gel a, lauthawn um tak ahi. Ziak ah chun Pathian thu hin hun pha i nei pet cha hin kingaituana thak hi nasa tak mai ah nei le hin ti hi ka doi ziakin, zia chungchâng chu neukhat ka vak suklat kit hi'n la, kha le hung mawk sawt kit khan tin, hi lamkai chu chan chun ngak kit ziang hitin, tu'hin i thupi di lamkai in vak lût deu hiau ta le hin phan a. Pathian in Noah kiang ah hin bang ziak ah long tun ti a thu piak a diam ti hi tun ta hin question khat hung dong phut ziang hita leng, i leng ua i dawnhuna ding ua ka ginchâk chu, a hun lai a midik Noah Pathian mit tung kha, a inkuante cheng tawh, khawvel ah hinna nei thilsiam dangte haw, a nu leh chal chi kaisua ding ah a kop kop chiat ah, a hin theina ding ua long a tuksak ahi ti chu i leng ua i dawnhunau hi dingin ka gingcha. A dik him ahi. Genesis bung 6 châng 19, 20na khan i mu thei a. Zia chu hinna nei tamtakte'n a mangthai lona ding uh leh Noahte sung haw midikte, Noah midikte sung haw a hinna hukhin ahi theina ding ah Pathian in long a tuksak ahi ti chu a mu. A tuk ding dan chu ahileh, a dung lam tong 300 in tun a ti, Pathian in. A dung lam tong 300 in siam in a ti, zia chu Bible dang kha et kit leh feet 450 sau ahi a dung hi. A vai lam kai chu tong 50 ding a ti, zia chu feet 75 a vai lam tina hi. A dung lam chu tong 30 in siam in a ti, zia chu feet 45 ahi. Zia long a siamte zosia chu sawng thum nei in, dan thum nei in la siam ding ahi ti chu. Zia dan thum nei a siamsakna chu thilsiam zosia leh amau sung haw mi pagiatte kha kidawl thei ding ah Lalpa'n lem a guat, Lalpa'n a siam dan, a guanggal dan chu Noah kiang ah gen ahi. Ziate zosia dawl zo thei ding leh a an nêk ding uh paw thei ding ah chun Pathian in a guanggal chu Noah kiang ah gen a, zia chu Noah long a siamsak ahi ti chu i dawnhuna ding un ka gingcha. Hile ahi him ahi. A leh, hinna neite'n hukhin ahi theina ding ua, Pathian lungnatna sukmangthaina lak ah pat ah hukdam ahi theina ding ua Pathian in long a tuksak ahi. A leh Pathian hi bang ziak a lungna a diam? Genesis ma ma bung 6 châng 6na kha et ahileh, Pathian chu a thilsiam in a kisik ahi a ti. A mihing siamte ziak ah chun Pathian a kisik ahi ti hi i mu. A leh Pathian kisik theina hial, Pathian lungnatna chawktho thei hial gitlona chu bang gual gitlona diam? Noah hun a tung hi. Eu hun ah hin a tung tam maw? A tun tâk ahileh chu, mihing chapa hung kitna ni ding hi, a hepite pui ding ah a hungna ni ding hi a gamla ta puai tina hi mai. A ziak chu i thupi khan, i sim masak khan, i chângtel khan, Noah dam lai gual ma mihing chapa hung kitna le hi ding ahi a ti chu, Noah dam lai gitlona hi tulai ei khang hi a tun tâk ahi chun, a hung kit ding pa hi a gamla ta puai tina hi. Bang gual gitlona a diam i ti ahile, Genesis bung 6 ma ma châng 11, 12nate kha i sim ahileh ziate khan a kilang a. Zia chun a bawn in va gen kim zo lo leh le, zia hun a Noah hun a gitlonate chu kipawngbawlnate, hiamngamnate, hindan diklote, hite chu mangcha in zu mun sa mun ah, kinoptelna mun ah, thanghuai tak ah numei leh pawsal kipawlna mun ate in a lût zo tau ti ahi chu. Zia chu Pathian lungnatna ahi. A ziak chu hindan diklo zui ahi tak ziak un. Hindan dik chu Pathian in bang a diam a piak chu? Hindan dik Pathian in a la piak chu Genesis bung 1 châng 28na kha et ahileh, Evi leh Adam kiang khan Pathian in hitin gen a, Adam kha ngawn a um phasak lo ziakin a imutsak a, chawmkimchan a nâk gu kha la'n numei a siam piak a. A siam zaw phat ah chun Adam kiang in a pui a, Suan leh pâk tam tak hun nei unla, khawvel hi hun lua dim tau in, ti ahi chu Pathian thupiak chu. Numei leh pawsal chu pum khat ah kichêng ah, khawvel lua dim ding ah suan leh pâk tam tak nei ding ah Pathian thutep chu hindan dik, Pathian lemti, Pathian maljawlna leh Pathian thuguat chu ahi. Ahinla zia chu hi zaw talo in, pawngbawlnate, hiamngamnate hindan dik lo in a hiam zo ta. Kipawngbawlna chu bang a diam? Kal van van leu le tu ma lam hoi bawl sek ua, dawai sport i ti gual deu zia zang u kha. I ut ziak le hi khel lo, i thanop ziak le hi khel lo, ut le da ei kibawlsak sual tam tak um thei chu khawvel ah hin. Tun le en leu chun Bible mun dang in le tam tak in le i mu thei a, va sim suak duat duat le hin sau talo ding ahi ziakin, kipawngbawlna gam khawvel ahi tai ti chu a kilang thei ta. Zia bâk ah chun hiamngamna i ti tak hileh, hiamngamna en man i het leh i mat mun pen, i lak ah um mun pen chu i insak i inthangte, i khua i vengte, lawi leh bawng, chempawng a sat zot zot ziang, a mei sat tan ziang, ahiloleh a malphe, a thagui sat bong zia sat tan ziang, a keng sep bong ziang, ti haw khu hiamngam i ti chu. Gancha chung bep ah khut thâkna hiamngam a um pua, gitlona le hiamngam um ahi chu. Gitlona hiamngam a um tâk dan chu, mi zi mi cha le um chuam talo, numeite'n le mi zi ka hi khen ti ah, a pawsal â ding ah kikoi thiangtho, kikêm thiangtho ti le um diak lo. Pawsalte'n le mi numeite pawsal ka hi khen, ka chate enkoltu ka hi ziakin tina um diak lo. Ei âng ngat taphot âng ngat zat zat mai di. Khawksakna mawng mawng in ei talo. Hiamngam tak mai ah khawvel sual hi i pal u ahi ti hi a kilang thei a. Hindan diklo i ti kit hi bang a ta diam i ti leh, dan i gen tak kha, suan leh pâk tam tak nei a khawvel lua ding ah a koite kha, amau thasâng ah khan hindan diklo hung lût kit chu bang hem ti leh, Genesis bung 6 châng 4na kha en leu chun kilang chet in gen intin, ziana chun bangtin a gen em? Pathian chapate chun a ti chu, bung 6na châng bul khan sim leu chun, mihing chate chu a hung tam phat un, Pathian chapate chun mihing chanute chu a en u khen a ti. Ei Bible khan Pathian chapate a ti. Apocrypha lam khu et kit leh, van lam chapate chun a ti thaw kit a. A bang chu hita le le chung lam a pat tina hi mai a. Ziate chun mihing chanute chu en u khen, hoi a sa ma mau khen, hoi a sak zosiau chu a kipawlpiu khen, suan leh pâk a hun nei ui. Ziate chu châng 4na kha en leu chun Nephilimte ahiu ti chu a kilang kit ta chu. Zia suante chu milen chite ahiu a, mihing tawh mihing kipawl hi talo. Maw, numei leh pawsal kipawl a cha nei ding ah Pathian lemti leh Pathian thupiak ahiu a. Ama bo chu van lam chapate a ti chu, Pathian chapate ti chu i Lalpa Jesu Khrista leh a suapite a genna hilo ahi chu. Leilung pian lai a pat, leilung pian ma pat ti tai ti. Van kidona hi a la um a, Lucifer hi Pathian in, Setan len pen Lucifer hi Pathian in hoina zosia, chitna zosia, mêlphatna zosia in a thuam a, zingsawl âksi gual khop in hoi in a la siam a. Van khua leh tui a vaihawm dingin a guat a. Ama chun Pathian dêkna lungthim, itsikna lungthim a hun nei a. Isai bung 14na kha en leu chun tin gen intin, ken le ka lalchutpha chu Zion tâng sip maltawp tak ah hin domsâng ing ka tin, chungnung pen pa gual in um ing ka ti lungthim nei a. Pathian dêkna lungthim a hun nei phat ah khan, van mite leh Setan lawite leh Setan in a la thunun vansawlchâk tamtakte tawh, Mikael leh a vansawlchâk tamtakte tawh van ah khun kidona hung um ta. Thupuan bung 12na tak chule Isai bung 14na en leu chun um intin, ziate chun van kidona hung um phat ah chun Setan leh sawlchâkte zosia chu van mun ah a dinmun ding um talo in lei ah pat nawthâk in a um tau a. Ephesa bung 2na en kit leu chun, beingawn thuneina lal a ti. Ephesa bung 6-na ki en kit leu chun, i kido chu taksa leh thisan ahi pua'n, van mun ah thagau phalo umte ahiu ti chu. Zia thagau phalo Setan tawh nawlhâk ah umte khan mihing chanute chu suan leh pa milen chi hi va, a let dan uh chu khu taksan um lo hial khop in a len u. Cubit 300 a sâng zo ui a ti chu la. Cubit 300 chu, cubit 1 chu feet 1 leh kim ahi ta ahileh, i hisap leh 300 tong 450 lam, feet 450 lam sâng zo tina hi chu. A sâng thei di dan uh chu, zia gual suan leh pâkte chu nei ahiu ti chu i Bible suitute'n a hung sui dan ahi chu. Milen chi ngen ahi va, milen tak tak, mi lopi tak, mi hat minthang ahiu a ti. Zia suan leh pâkte chu mihing chate tawh a hun neikhawm phat u chun Pathian a lung a awi ta pua. Zia chun sukmanna lungthim chu Pathian in a hun nei ti chu. A leh amau chu bang gual in hung bawl em i ti ahileh, Pathian in amahaw zosia chukmang ding ah chun tuisâng letsak chu a hun bawl ta. A leh Pathian in ei la sukmang piak hen lang tuisâng in a la suklet da leh, tuni tiang ah hin Nephilim suan leh pâkte hi Noah hun ah a la umte kha tuni tiang in um gâl kai ta hen lang, dam in a la khawsa ta leu chu, tu'hin bang at a um diam uh ti hi i ngaitua chun, Apocrypha lam khu et ahileh, Baruk lekhabu pathumna bung 4 châng 10-na khu en leu chun hitin a gen a: Noah khang ah tuisâng let ah hin Nephilim suante hi, Nephilim chite hi 490,000 sâng a tam zaw tui in a la chuklum ai a ti chu la. A tam di dan uh chu, Noah hun lai a le 490,000 val um zo ahi ta pua leh chu, tuni tiang hin tuisâng let lo in a la um ta nalai uh hen, a la dam nalai leu chu, eihaw lawi pianna di ei khêk lo ding chu. Eihaw lawi kipiang theilo ding, mun le ei lua pua'n a, ei chansak lo ding uh chu. Zia gual khop ah chun ei lua zo ding ahiu ti hi Lalpa i Pathian un a het ziakin, ziate zosia chu Noah khang in tuisâng let in a hung chukmang ta hi chu. Zia chun Pathian in Genesis dan i sim bung 7 châng 6-na khi ah chun, a lût ding ah Pathian in a guatte haw zosia chu long sung ah chun a lût tau a, a nu leh chal chiat in Noah leh inkuante mi pagiatte chu le a lût tau a. A lût ding sia lût zaw phat un Pathian in Noah long chu a khâkkhum tai ti. Noah'n a sung lam ah a kam hilo in Pathian in a khâkkhum ahi chu. A hung poimaw dan chu, Pathian in Noah long a khâkkhum phat ah chun, Noah chu kum 600 a tin kum ahi. Tha nina a ti Bible khan. Apocrypha lam khun tha gukna ti kit a, hi chule lamkai chun buai da hitin, i Bible in gen hitin. Noah chu kum 600 a tin kum, a tha nina, ni 17 ni chun gua a hung zu pan ta. A um a buak, bêl a buak, upate'n teksiate'n a ti gual un, nasa tak mai in van tukverte kihong in a ti hial ahi, i Bible chun. Ziate chu kihong in gua chu nasa tak in khawvel lei chung ah hin sûn 40 leh jan 40 a hung zu ta hi. Tan lo hial hung zu chu, a hât di dan chu, a khan dan chu, khawvel hi a chup di dante chu i va ngaitua in, dakkâl khat bawn Thangchingtâng lam ah khu gua zu ahileh, zia vêl tuam Kângvai lui hi pal zaw le hilo ahi chu, tite i ngaitua ahileh, poi ma ma ing di. A sukgenthei, a sukmangthaite â ding ah chun beidong um di dan chu. Ama bo chu bang gual in beidong u hen lang, Noah kiang in kon ei hon in ti veu le, Noah'n a hon thei chi ahi ta, Pathian in a khâkkhum a tai. Zia chun Nephilim chite chu zia chu chukmang in a um a, bung 7 châng 20-na kha i et ahileh, tâng sâng pente le tong 15 sâng in a chup ahi ti chu. Tong 15 sâng a chup hi a ti leh chu, milian chite hi a chukmang suak hi tina a kilang thei chu. Zia chu hi ziakin unaute haw, Pathian hi a lung a na phut thei a, hun kipâk um leh hukdamna ni in ka ngaitha'n, ngai tiam u, tui hun kipâk um ahi, ngai tiam u, tui hukdamna ni ei ti. Hun kipâk um ei piak sung ah hin a lungtuak khate chu a vangphai mai. Hun kipâk um lo i âng hin naicha'n a um a. Zia chu hung tun tak chuleh Pathian kiang hin ka pin ha gel in ni leh chun le, nang â dingin ni um ta puai ti ding a tau ti chu la phuaktu chu. Zia chu ahi ziakin Noah hun ah thil tun gual ma in a hung tun tak leh mihing chapa hung kitna leh hi ding ahi a ti. Chuti chu ahileh tulai tak ah i gam ah gitlona umte haw zosia hi, mu thei gitlona hita hen lang, mit a mu theilo gitlona hi ziang ta leh le, a bang chu hi ta leh le, Pathian kipâkna ahi ta puai. Mihing hinna thisan hi sukbuak ahi zo tai ti hi kichian tak in mu thei ahi ziakin, zia tak pat sa in lunggel i nei ding ah kul leh poimaw ka sa. Zia chu chu ka tel ahi. Chun, Noah long ah pat hin i kizil, i zil ding, i vak lâk ding uh ka doi a um kit a. Zia chu bang hem i ti leh, Pathian lungnatna pat sukmangthai ahilona ding ua Nova'n long a tu 30 nei in a siam a, hinna tamtak a long ah hukdam ahi gual in, i âng ah hung tung ding Pathian in na thupuandok en le chun, teptena sagi, pengkul sagi, vansawlchâk sagi, belbu sagi, Pathian lungnatna dim belbu ngen chak ahi. Ziate zosia khu dan ni tak leh i chung ah hung tung ding ahi. Ziate zosia khu i chan lona dingin, i tuak lona dingin, tuni hin nang leh kei hi hinna nei nailo mangthaite hukdamtu ding ah Pathian in Noah long 30 a siam gual ah, hetna 30 nei ah Lalpa'n ei dinte hi hiu ti hi tun tak hin ka gen nuam a. Taksa hetna i nei a, lunggil hetna i nei a, lunggel hetna i nei a, thagau ah hetna i nei a. Zia hetna chi thumte chu mangkhawm in, Lalpa'n Noah long dinmun in tuni hin nang leh kei hi khawvel tuisuagiat chung ah kilak dingin Lalpa'n ei koite hiu. Chuti chu ahileh, ki en pha hitin un, kei leh kei hi ki en ing ka tin, keima hin hinna tak ka nei nam? Pathian lungnatna pêl dingin Khrista ah sil thiangtho tak tak ka nam ti hi ka ki en a poimaw. I insung en kit hitin, i cha leh naute en hitin, i lawi leh paite en hitin, i khawtâng, i kochuam, i nam sung en hitin, gam tin ah chanchinpha he nailote â dingin bang gual leh pan i lâk ding a diam ti hi i kilunggel hun uh hi dingin ka gingcha hi. Hi chu hintin, ahin i long sung ah hin, i ginna long sung ah hin, Noah long gual ah hetna 30 ei neisakna hi, thilsiam zosiate kiang ah dawl ding ah, thilsiam zosiate dawl ding ah Lalpa'n ei siamte chu hi. Johan bung 10-na, Chanchinpha Johan ziak bung 10-na, châng 10-na khu en leu chun, kei ka hileh chu hinna la neina ding ua hung ka hi'n, tamtak a la neina ding ua hung ka hi a ti. Marka bung 16 châng 15-na khu en kit leu chun, chia unla khawvel zosia'n thilsiam zosiate kiang in chanchinpha hil un, ti ahi. Mihing chanchinpha helote kiang bep in hil un ei ti pua. Thilsiam zosia kiang ah chanchinpha hil ding ah, Noah long ah le thilsiam dangte zosia le huhhing gual un, eima hin thilsiam zosiate chung ah i thuneina, Pathian in thuneina, thaneina, vaihawmna ei piak hi, chungnunna ei piak hi, amahaw zosia hukdam theina ding ah, amahaw zosia i etkol theina ding ah, a dam theina ding uh enkoltu ding ah Pathian in 30, hetna 30 nei ah Noah long gual ei siamte hiu ti hi i vak suklat kit hi hen la. Ziak ah chun i hun leh phat uh, i hinau, Pathian in lopi tak ah ei piaknate haw zosia hi hemil lo in pan la thak leu hin ti hi Noah long sa hin chomkim kha i vak gen thei kit hi hen la. A ban in Titanic long vak en kit hi ti. Khawvel thil gual hi ziang ta maleh le poimaw ka sakna a um a, zia pat sa hin kietchianna ding ah ka doi ma ma khat um ziakin zia leh ka vak lâk ahi. Titanic long hi a siamtu chu Thomas Andrew vak ti ti. Mi pani pathum kithuakhawm ah a siam hu ziang ta leh le a min kut pen in Thomas Andrew hi vak ti hitin. A long siam hi a len a, Noah long sâng in leni lam in a len zaw. Feet, a dung lam kai hi feet 882 ahi. Noah long kha feet 450 bep ahi. Feet, a dung lam kai hi feet 882 leh inchi 9 ahi. A vai lam kai hi feet 92 leh inchi 6 ahi. A sân lam hi ahile feet 104 sâng ahi. Hoi tak in, muan um ti tak in, a siamtupa hin muan um a sak thei dan tak in, a thiam thei patawp mang in, muan um tak in a siam a, muan um a sa, a kisuanpi ahi. A kiletsakpi a, a suang ngam a, na kung neu bak hin hi dingin ka gingcha. Bible ah i mu sek gual in, kihukhinna kuang neu a pang ve sek ua. Hilele ama hin zia Titanic long hin muan um tawk a kisak ziakin, deu a kisak ziakin, lopi a kisak ziakin, zia kihukhinna kuang neu hile 1178 bep a pua. tamtak a pawlo a. A ziak chu accident ziang, tuakkhial tuak ziang thei ding a kiginchâk lo ziakin. Chun ama hi 1912 kum April tarik 10 chun England gam ah Southampton ah kipat in America gam ah New York khawpi zuan dingin zindok ahi. Zia ding ah chun a chung ah chuang hi mihing 2224 a chuang u. A long captain, a long hektu hi ahile Edward Smith ahi. Ama hin zia long chu hung hek in England gam ah Southampton ah kipatsa chun New York khawpi zuan in tarik 10, 1912 ni chun a hung kipandok tau a. Dakkal khat ah kilo vel hat a tai in, zia khawpi a patsa chun a hung kipandok ta dul dul mai a. Atlantic tuipi dul keu keu in, a thuk a thuk ah chun, tung ah chun dam zawn zawn in, kitat lo hial in a hung tai tai. Muan um tak, tum zul zul mai di dan ahi. Dakkal khat ah kilometer 40 tai zo chu, hat, gari â ding ah chu hat talo chu hi pua'n tin hile, tuipi chung â ding ah chun kithek zol zol ziang ding ka gingcha. Nuam ma ma ding ahi. Noah long, zia tia sung ah kha bawn ganhing chikim a um thei a, Noahte sung haw tawh a um thei ua a dawl ahi chun, feet 882 leh inch 9 sau, a vailam feet 92 leh inch 6 vailam, a sân dan feet 104, sâng dan sung ah chun mi 2224 chu awngthawl tak ah chu thei ding ahi. A mun ah chun, a sung ah chun hotelte a um e ti ua, ahiloleh kihuithana ding munte le a um a, tuipi chung lam thilna ding mun le a um a, mun nuam tak mai, zalen tak mai in, nuam tak in, khawhelo in, khawvel chen in, zu mun sa mun ate, ahiloleh nopna chi chuam chuam, thanop dan, kihel dan chi chuam chuamte um in, zia long chung ah chun khawmu khawchang helo in kitawl tau ahi. A nop di dan hi ka ngaitua le, ka gel khat um chu, long chung ah chu bo ka chuang kha nai pua, a Titanic ah chu le ka chuang kha diak pua, luak tâk ziang hun le ka chuang kha pua, zia kailam ah tuipi chung, tuipi lam pum ka sa tua, zia chu ka chuang kha. Zia chu le bawn nop ka sak ah chu, a lei gual chun Titanic long len tak mai, muan um tak mai, lauthawnna ding um kei lo, tuipi chung Atlantic tuipi sim leh mal le mu phâk tâk lona mun ah chu zang ta hat tak a hung chu, thanop um dan chu ka geldaw khat um ka ti chu zia chu. Tipaimukh line a siam phat tak tak mau kha le nop kisa tho chu. Laitui a pat khun Tipaimukh leh Thangzam Road kisittuana tak ah khun ei hung hap dim u, i hung chuang tak tak, i hung chuang a, hiang kot tâng i hung tun to lam khu leh chu, neukhat a sam sau deu, a lu dial san a hung kân thei deu chu, dashboard chung lam in a chuang u, a bil hun khu thei tiang sam neite chu a nung lam a bang in a hung kitiang u, a teksia leh hâtlo deute sia kha kuang sung in an chang chung ate, van chung ate ei chutsak ua. I hung chut tak tak, i hung tai tak tak chu gâl a pat iat leh a sak ti man a ta ta le kimu lo, mihing a dim ing chu. Bombay mithai i tiu neu lai u zuakpa kha kibang mai chu. Bombay mithai zuakpa kha le hoi tak cha, cycle a hung kân a hung thiat tak tak chu ama kimu lo pi. Ama kha khoi tak awngkâl hem khat chu a malam en a tai hi chu. A cycle le kimu lo, a mithai kha san ziang ahi chu. Zia gual deu zia ziang ah chu thingtâng lam gari bang chu i gel a hin lopi kisa ma ma ziang, a kita dan chu leh bem bang ziang, khuveng vung ziang, leivui khu umna lai. Zia tiang chu le bawn nuam kisa, kichuang nuam ma mai chu. A bin dan chu la gen di le um lo. I unauteu pasal khat chu a chuang khen zia gari chun, zia gual gari bing ah chun chuang khen. A khua santing a tun phat ah chun a kum di kuan in, khoi hi kei keng kha a ti a tiu a. Zia gual khop ah chu mi bing, zia gual khop ah chu mi tam bawn, zia gual chuang nuam, kitha nuam ahi chun, Titanic long chung mi tawmcha khat 2224 bep chuang ah, awngthawl tak mai ah tuisuagiat chung ah kitat lo hial a, leivui khu le um lo hial a hung tai ding kiti chu a nop di dan chu. Nuam tak mai ah, muan um tak mai ah, lauthawnna bei kei ah a hung tai lai u chun, ni li a hung tai ni chun, ding, hillawkna hun mu tai ti chu. Hillawkna hun mu ta, zia hillawkna chu bang hem i le, a hin vuk tang len tak a um khen phut khâk thei ding a um ti chu. Ahinla, a long hektupa, captain pa leh Captain Edward Smith leh A siamtupa khan muan um tawk leh detdo leh hat, ginum, muan um tawk a sak ziak un a limsak bêk pua a, a speed le a down pua a, a hâtna kha a suzawng diak pua a. A tai ngai in a tai u. A tai ngai a, a tai lai ua chun tawp tawp ah chun vuk dang chu nai cha cha um phat in, hek kawi maleu le a kawi zo ta pua, a speed hat ahi tâk ziakin. Hek kawi zo ta le le, hek kawi zo talo in, zia vuk dang len tak mai Atlantic tuipi vuk dang um chu a hung bawk kha tai. A hun bawk khâk phat ah chun long nuai lam chu a hung kêk ta. A hung kêk phat ah chun long sung ah chun tui a hung tam deu deu a, a hung lût deu deu a. A hung kipatdawna mun ah pat mêl 375 a hung taina, kilometer ah chun 600 a hung ting a. Zia ni chun ni 4 a ti ni, April 14, 1912 ni chun, jan gil dâk 11 leh minute 40 chun, a hâtna zosia, a muan umna zosia, ahiloleh ginum a saknau, lopi a sakna zosiau, a minphatna zosia tawh Atlantic tuipi ah chun a tun ta duai duai mai. Mu kit tâk lo dingin zia Titanic long chu Atlantic tuipi in a tum tai chu. A cinema mai et le le huaisia kisa chu. A tak tak chu bang gual in huaisia ta diam ti hi ngaitua kham ting ahi. Zia gual ma chun ahi'n, zia tak a patsa chun eima'n i vak kiatna ding ah ka doi ma ma chu, Titanic long a patsa hin i vak kiatna ding ka doi chu zia hi. Genesis 1 châng 26 leh châng 27na khu i sim ahileh, Pathian in mihing a siam thu i mu. Eimau kibatpi in eimau mêl gual pu'n mihing siam i tiu, ti chu. Amau le tungman a la, Pathian chun, mihing hi tungman in hoichatna hung bêk ah, ama gual gual in a siam ah, a ding ta liau luang mai a, hinna neilo a. A tawp ah chun a siam zaw phat ah chun, hing u le ti diak pua. Ama hinna hu, Pathian hinna hu i chungnunnau chu, zia chu a nâk hawm in a thalût piak a. A thalût phat ah chun mihing chun thagau hinna thisan hun nei in a hung tawi thei ta, zia chun mihing a hung suak tai. Chu Job kit ahileh, Job bung 28, Job bung 22 châng 23, châng 8na khi sim kit ahileh hitin a gen kit a: Mihing ah hinna um chu, mihing ah hinna thagau um chu hatchungnung Pathian hu thakhumna chu ahi. Hatchungnung Pathian hu thakhumna chang mihing ahi tâk ziakin, thilsiam dangte zosia sâng in a chungnung a, thilsiam dangte sâng in a lopi zaw, hinna nei zosiate chung ah thuneitu ding ah Lalpa'n a guat, hina len tak a piak, ama tawh kibang siam mihing ahi chu. Lopi dan maw. Pathian in le muan um a sa, a thilsiam chu en a, a kipâk ma ma hi ti chu. Ahinla dan a Noah khang i gen kha, hindan diklo a lut tâk ziakin sumang maleh le, a thilsiam a la guanggal dan kha chu Pathian lunglam tak, thilhitheina sâng tak, thilsiam dangte gual ei siam lo mihing i hiu ti hi i mu thei chu. A leh chuti chu ahileh hoina, lopinate, za-umnate, thuneinate piak in a la um a, zia gual mihing chu. Ahinla, zia i hinate zosia, i thilhitheinate, i lopinate, i mantamnate zosia chu bang gual ah ki enkol ding i tam? Pathian thupiak nial kal in, Pathian thupiak lo doilo gual ah um in Eden huan ah khan sia pha hiatna theiga na dek tâk ziak un sia leh pha hiatna nei ah um i hi tau a, i keng ua ding i tau tu hi. Chuti chu ahileh la lopinate, la za-umnate, la thuneinate zosia kha la sia leh pha hiatna khan ki enkol ding Lalpa'n nang kiang ah thanna a hung piak kit ahi. Chuti chu ahileh unaute haw, tuni hin i sia leh pha hiatnau hi i mang thiangtho na vem? Pathian doi gual in i taksa, i lungthim, i hinna etkolna'n i sia leh pha hiatna hi bang gual in i mang em? Mu thei sual leh mu theilo sual lak ah sia leh pha hiatna'n bang gual in a hung chuam khen em? Bang gual in a khen dan em ti hi tuni hin ka ki et phat a ngai ahi. I kiventup thiamlo ahi chun, zia i sia leh pha hiatna chu i mat thiamlo kha vet ahi chun, dan ni tak leh Atlantic tuipi thuk tak mai ah Titanic long a tum kha nêpte hi ding ahi. Kumtuang thina tuipi ah chun la taksa leh la thagau chu tum ding ahi, ni khat ni tak leh. La thi ni ding tun tak chuleh, siam thak theilo hun, la thagau lam khawvel hun la hung lut ni tak chuleh, kumtuang thina tuipi i tum masang ah hin i sia leh pha hiatna mangcha hitin un, Atlantic tuipi Titanic tum gual ah thina mun ah i tum lona dingin i taksa leh i hinna hi i siam phat, i kichin tup hi kul leh poimaw tak ahi ti hi vak gen lang kit nuam ahi chu. Chun, zia Titanic long ah pat a hin i vak kingaitua thak diakna ding ah ka doi Bible châng khat a um a. Genesis bung 33 châng 14na kha i sim ahileh, Esau leh Jakob kiholimna thu neucha khat a um a. Zia cha chu ka vak sulang kit nuam a. Hi chu bang hem i ti leh, Jakob khan a u Esau maljawlna kha a gûk mang piak a, a pu Labante khaw lam in a jam mang a. Kum bangza hem a va um a, zite va nei a, chanu chapate a nei a, gancha chi chuam chuam tampi tak Pathian in maljawl a, a pu'n a pia. Cha leh nau nei ua, note nei ua, a pung hul hul a, lopi tak in a ding tai chu. Phat ah chun ama le kum bang a hem zaw chun, a ute kiang lam, a pate khaw lam, a pianna khaw lam in hung kile kit dingin a hung lai chun, a lung a gel ahileh lauthawnna a nei a. Ka u Esau hin ka hung kit hi he hen la hileh, ei la do intin ei that khan a ti hi lauthawnna len tak hi a nei a. A ziak chu a u Esau kiang ah thil sukhial ahi ziakin, a u Esau hina maljawlna ding zosia a gûk mang piak ahi ziakin a lauthawng a. A lauthawng phat ah chun ama'n le hitin thil guanggalna a bawl ta. Bang gual a guanggal em? A gancha a hoi hoi, a thau thau, a mêlpha, a hât hâtte kha a zendok a, hon khat in a chiasak a. A suakte tawh, a hawlte tawh, a masang in a âng lam in a chiasak ahi chu. Chia unla, hawl inla, ka masang in chia unla, ka u Esau tawh la kituak phut khâk ua hileh, ka u Esau in, kuate la hi vem a la ti ding ahi khen. Zia tak chuleh nang un, la suak Jakob suakte leh Jakob gancha hi, la suakpa Jakob in a u Esau â ding a hun thotte chu ahi, ti unla la piak diu ahi, ti chu. A u a lungdamna ding ah Jakob in thoi lungdam a guat nai chu. Thilpiak pha pha, gancha pha pha, a thau thau, a hoi hoi, suakpate tawh Jakob chun Esau thilpiak dingin a masa'n, group masa chun a sawl masa chu. A nung lam in ama a chia. A leh Jabok lui pam hung tun phat ah chun jan a giak ua, zingkâl ah chun a kipan kit tau a, ti kit tai ti. A chianau ah chun Jakob in a gen gual ngei chun Seir tâng ah chun a tung to tau a, Seir tâng chu Esau Pathian in gam a piakna gam ahi. Zia Seir tâng a tun phat ua chun Esau tawh kituak tau a. Esau in kuate la vem ti a dot lai chun, la suak Jakob ate hi khen, a u Esau â ding a hun thotte chu ahi, zia ganchate zosia hi, a ti a, amau le a pe tau a. A piak phat chun Esau in zia gancha kha la kipâk tak in in lam a chia kit pua. A leh ka nau Jakob chu khoi um em? ti'n dong tai. La pu Jakob chu khoi um em? ti'n dong tai. Ka nung lam ua sawn a hung hi, ti ahi chu. A leh ama'n le a del a, a nung lam a suakte nung lam pek ah chun Jakob in a gancha neute haw, naupangte haw sawm in a hung a mu a. A mu phat ah chun Esau in le zuan a, a kawi a chibai a bûk a, lamtuan a chibai a bawl tai. A leh phat ah chun Jakob in le a gen a, ka masang ah thilpiak nang ka hung piak a ti khan bangkim zosia a chanchin kha gen a. A leh phat ah chun Esau in le a nau Jakob kiang ah chun, bawi hung ah kiton hitin, kei tawh kiton in chia hiti, ti a ti lai in, Jakob in a u a dawnhuna cha hi chu, tuni Titanic long ah pat ka lâk nop chu hi chu hi. Jakob in a u a hung dawnhu kitna chu, he u, nang a la masa'n, kei ka hileh chu ka gan gualte cha hi tawh naupangte hi awl in hung sawm ing ka tin, la nung lam in hung ing ka, nang a la masa'n, ti chu a u a thâkna hi. Zia ka vak doina san chu bang hem ti leh, tulai dinmun hi ka ngaitua ahi chun, insuan tin a hin, zu bu sa mun ate, mu thei gitlona leh mu theilo gitlona'n i pêt mang zo tau a. I cha leh nauteu, i zi leh chateu hetlo in sual in i puk zo tau hi. La zi la cha la gan gualte kua'n a kaitua ding, kua'n a sawmdawl ding ah la nusia hem ti hi ka gen nuam ahi chu. Kei â dingin le ka kiatna ding hi en lang, nang u zosia â dingin le i kiatna diu hileh ti hi tun tâk hin ka doi talua. Ziak ah chun i kingaitua thakna ding un, Jakob in a u Esau kiang ah, kei ka hileh chu awl in gan gualte tawh naupangte hun sawm ing ka tin, la nung in awl in hung ka ti gual in, i dam lai lampi i chia pet ua hin, hat tak mai ah nangma doi gual mai in kikhawt ziang kin la, la gan gualte leh la cha la naute, la zi la chate enkol dingin a nunung pen in pa la hi chun, ahiloleh insung ah chapa la hi chun, chanu la hi chun, nu la hi chun, pa la hi chun, la chate la gan dingin awlchan damlai ni hi mang hitiu ti hi, chingthei tak in damlai ni mang hitiu ti hi ka vak gen nop pen chu ahi kit a. Zia dungzui ma chun khat vak gen sa kit nalai leh, thingtâng lam ah upate, pawsalte khun thâng a kam sek ua. Thâng a kam leh bang gual din, bang gual dinmun in thâng a kam sek um i ti leh, khonam ah kawldang kiang ah khun te, ahilo theikhuang chawmte, tuaitenggate, zumutte, zat chuam chuam, thei chi chuam chuam tamtak a kek sek a. Zia kekte chu a hung ga a, April, May tak khu leh a ga hung kisiam a, June, July tak leh pul ding ahi, ti hi a heu a. A pul phat phat tak chuleh sangal in, sagual in, sakhi in, savom in va luak ding ahi ti a het ziak un, kawldan kâl ah hin thâng thik kual a kam ua, tawpel thei dingin, a tawpel tak leh a awkna dingin, zia suaklu ga ne ding ah a hung tak chuleh sangal a mat theina ding un thâng thik khau kual a daw sek ui chu. Zia gual chun thik khau kual a daw a, zia chu tu tha a awk ding ah a kam uh chu tha masa lam ah kha daw tai. Lui tak mai in a daw ahi chu. Zia chu a kual chu leikua he chaw u, leikua hin kual he daw a, a chung chu nakhial a vuk ua, a khau chule gamkhau chu ting haw a mang u, ahilo thik khau tâkte a mang u. A po chu kengawng ti vel ahi, in vel hin a tan bang ua, zia a po a loi uh hi. Det dong ding tak a siam ui. Phel lo ding ah, tan lo ding a siam ui. A thing suam uh kha le, tha khat tha ni zaw tak leh a bâk a hung sel ta, âng lang lang hi, a po chu sel det duk ta hi. I vak et leh thâng po bang talo. A thâng khau chule bang khau gui hem in a zem to in, a thik khau le dawk talo. A tawna ding chule na thun vuk ta, bangma thâng um ta leh kilawm lo. Ahin zia chu tha khat zaw lam tak chuleh sangal tuk nga tuk guk chu, zia suaklu chang khat, ahiloleh zuanmuat chang khat, ahiloleh theikhuang sawm chang khat ne ding ah chun, zia lampi chu a hun zui ni tak uh leh, a kiginchâk lona mun tak, lampi kichipna lai tak kawldan kâl ah chun zia thik khau kual chu a hung tawkha tai. A hung tawkha ta leh kawl nuai lam in a kaisuk a, thâng po len tak mai khan a bung mun a khai lum top mai. Tak chuleh thângte'n kipâk tak in a va la sek ui chu. Zia gual ma chun Pathian hinna lopi tak mai ah, thilsiam dangte gual a siam le hilo, hinna lopi tak ah Pathian in a hun siam nang leh kei hi Setan in ei thana ding hin suaklu chang khat gual ma thil neucha, number 4 kâp khat, maw, WI khat, chang khat, zu nu khat, ahiloleh bang hem, gitlona zat chuam chuam, mu theilo gitlona leh golgukna zan a ta i ngaithâk tâk gual in, golgukna khatvei chau tite haw, zat chuam chuam Setan in thângkual ei daw piak hi. Thângkual chu a lui zo ta, a khau le a zem zo ta, vak mu ding ah chun thâng le bang talo hi. Thâng lui tak ahi. Ahi hi mai. BC khang lai ah, BC 600 leh hun lai ah, Nebukadnezzarte, Belshazzarte, ahiloleh Juda, Israel leng tamtakte haw a la awkna thângkual kha, tuni le Setan in i lak ua hin a dawn nalai. Thuthung thak hun ah le Herod lawi khen kit ti mu. Zu mun sa mun a ngainat ziak uh leh hindan diklo a hin ziak un Setan in a bungbu a khailut teng en chang ahiu. Israel lal tamtak hi en leu chun suiseng tum tak ahin, ziate zosia kha zia thâng lui tak chu mangcha in Setan in a khisa vek, a la khailup sa vek ahi ta. Israelte lam diklo puitu zan ta i ngaithâkte haw bang kha i ngaitua ahileh, Setan in bang gual thâng a kam piak hem? Kual thâng le um intin, phutawk thaw ding um intin, thâng zat chuam chuam tamtak um ahi. Ziate zosia chu Setan in i awkna ding ua, i mantamnau, i lulnau, Pathian in thilsiam zosiate chung ah vaihawmtu, thuneitu ding ei guatna pen, Setan in ei sik in na dingin, kumtuang thina mun ei tut theina dingin thângkual bangzat hem i âng ua daw hi ti hi i ngaitua thak uh pua leh poimaw ka sa. Ziak ah chun i damlai ni Jakob in a u kiang a gen gual ah chun, Awlcha chang i gan gualte, i cha leh naute sawm i tin dam lai ni hi chia dan thiam tak in, ching thei tak mai in chia hi tiu. Dan ni tak leh aw, gehen mun ah la thagau kisiam phat theilo ding hun takna mun ah chun, ka pa ha gial ah um ta le hin, da talo diu. I kisiam that thei pet chau hin, hun pha i nei pet chau hin kisiam pha i tiu ti hi, zia Titanic long chanchin a patsa hin, i lopina, i thupina, i thanna zosiate hi bangmalo in thina tuipi'n tui tumpi khai tiu ti hi i kiatna ding ua ka vak suklat nopte hi hen la. Chun a tawpna dingin ginna long vak gen kit nalai tiu. Ginna long hi ka vak lâkna chu pastor pa'n la la phuak a, damlai khawvel tuisuagiat la umte chung ah hin, van Zion gam zuan ah i chia lai in, Marthi gua Euraquilo chu hang in long leh mite a tawkmang zo tai. A thunawn ah chun, i longteu a gik lua tuifawn, van Zion gam i tun theina dingin, ti in a phuak gual in, ginna long ah kitawl ah khawvel tuisuagiat chung ah i chianau hi i vak ngaitua thak kit ding uh ka vak doi ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai khan bang gual tuifawn a gen em i ti leh, hiti hin a la gen a: Nam leh nam kido intin, gam khat leh gam khat kido intin, nat leh sat hipite hung leng intin, kialna taksa leh taksa kialna, thagau kialnate hung tung intin, limkim hung um intin, dan khawksak lona hung pung intin, kithatuana, kimudatuana, kimatsaktuana hung tung intin, jawlnei lem tamtak le hung tung intin, van khun thilmak lopi tak takte hung tung intin, khawvel tuisuagiat in thilmak lopi tak takte hung tung intin, zia zosiate chu lei ah chêng mihingte â ding ah hatsamna hi ding ahi ti in Chanchinpha Luka ziak bung 21, châng 25 leh 26nate khan kichian tak in a la gen a. Ziate zosia chu i vak ngaitua ahileh, i Lalpa Jesu Khrista'n khawvel buaina tuifawn kinawkna gente zosia i vak ngaitua hi chun, tu'hin i lak in, tu hun ah hin khawvel ah hin nisin in a tung zing ahi ti, a tung puai ti thei ding kuama ki um pua'n a. A tung zing ahi. Ei gam in bang gual a tung em, mi gam in bang gual a tung em, khawvel pumpi hi la phuaktute thugen leh khawvel tukver ah hin vak dadok inlang vak thil leh chun, ziate zosia hi gam bung tin in chi chuam chiat in a tung ahi. Van lam ah thilmaksak tunna a um a, lei lam ah thilmaksak tunna a um a, khawvel tuisuagiat kilawng ah lim kilingna a tam a, kial leh châk a tam a, gensenlo lungdonna a tam hi, dan khawksak lona a pung ta hi, kithatua kimattuana hung pung deu deu ding ahi. Ziate zosia khawvel tuisuagiat kifawnte chu ahi a. Ziate lak hin i ginna long uh hi bang gual in i tawl em ti hi i kingaitua zing uh kul leh poimaw ahi. Zia i kingaitua ah i hetthiam theina ding uh leh Setan lungthim, Setan na dan, Pathian in a doi gual tak a siam mihingte chung ah Setan nasep dan hi nidang lai a pat in neucha khat vak sulang kit le hin ka nuam a. A ziak chu i long tawl dan i thiam theina dingin, zia gual haksatna mun ate bang gual mi ka hem, bang gual dinmun ka hem ti i kihet theina dingin neucha khat vak sulang kit le hin ti hi ka nuam a. Hi chu vak en kit zot hitiu. Masang lai pek ah chun Evi leh Adam kiang in Setan a la chia a, Setan in a la thêm a. Bang gual in, Pathian in a mi siamte kha hepi tak leh doi tak leh kipâk tak mai a siam ahi. Eden huan in a koi a, a va pawl sek, a va khawlai leng sek ahi, a holim sek hi ti chu i he. Pathian in doi gual tak ah a lungthim tutna ding ah a ngaidan a genpi ding ah ti mai hi ti, a holimpi ding a siam mihingte kha Setan in a itsik tâk ziakin a chia a. Setan in a sawlchâk Gadarela mang in a va thêm a. Gadarela Setan sawlchâk chu gul sung in a lût a, gul mangchan Evi a thêm ta hi. Bangtin a thêm ta kha? Bang gual in neu in um a ti em? Thei zosia hi ne thei inlau, ama bo nung ah kek pen sia leh phei ne thei, ne kiu in, khoi le khoi kiu in, Lalpa Pathian in a ti ahi. La khoi u leh la khoi ni ni u thi ding ahi, ti ahi chu. Evi'n a dawnhuna chu, Setan sawlchâkpa chun a hung dawnhu kitna chu bang hem ti leh, thi mai zen pua'n lau, khoi leu chun, ne leu chun ama gual gual ah sia leh pha hetna hung nei, hung ding ding ahi ziak un, a het ziakin zia chu a gen hi, ne patep ti, ti chu. A ti chu, i va ngaitua leh Johan ka tin, Jakob bung 1 châng 14 leh 15na kha i et ahileh, mitin chu ama nopna hip leh puimang a um chun thepna tuak a, zia nopna chun no a hung pai a, no a hung nei a, phatlona a hing sek a, phatlona, gitlona a hing sek a, zia gitlona chu a hung pin tak leh thina a chang ahi. Chuti chu ahileh Evi doitêlna, etlâna lungthim kha a hung neisak a, kha chun Evi chu thêmbûk in zia theiga chu nen a hung ne ta a, a pawsal le a pi, a pani un, a nupa un Setan thepna'n a hung pûk tau ahi chu. A nêk ua khan, a ha a nêk lut pen uh kha, a zing a thai in a dai len dau in pawt kit ta'n a, ama bo chu a thisan uh kha theiga a nêknau a thisan uh sual thilhitheina um pen khan, Evi leh Adam taksa thisan kha zen in, Pathian hatchungnung, Pathian hutha khum hinna thisan ah chun sual thilhitheina a hun hel tau ahi chu. A hun hel phat chun tuni tiang ah hin, piang nailote tiang ah hin, Eden sual natna vei ngen chang kihi tai. Kei bang hi tu'in AIDS vei hing ka tin, ka thisan hi syringe in chawpdok ka tin, kua tawhbang khat kiang in kâp ta leng chu, ka kâpnate chu AIDS vei ngal ding ahi. Kei khat AIDS thisan nei ka hi ziakin. Zia gual ma chun Eden sual thisan Setan in Evi leh Adam kiang a hung kâp lut kha, tuni kei a tiang, tiang ngai ding a, a pui ahi, thina hi ti hi i he thei a. Zia gual ma chun suantu bulte kiang ah chun thina gu sual a hun tam kit ta. Zia bep hilo in, dan i gen kha, Pathian lo gual lam a hung bawl phat uh khan Pathian in le Evi leh Adamte kha, en a tin nawdok in cherub meichemjam chawite kha a vensak ta. Eden huan a lut kit thei talo in, genthei tak in khawvel in, khawsa ulphul in nang sêm tau ahi chu. Chun hung chia zel in a panina dingin, Noah ahiloleh hiamnamnate, hindan diklote mang in suan leh pâk chuam Setan in a hung pi kit a. Genesis bung 6 châng 11 a 10 i et chun i mu kit thei a. Suan leh pâk mihing hinna thisan, Pathian in numei leh pawsal kichêng ah pumkhat ah um ah suan leh pâk nei ah khawvel lua ding a piakte, pawsal leh numei kichênna hi talo in, van lam chapate tawh, nawthâk vansawlchâkte tawh mihing chanute kipawl in, mihing thisan kha kipawlpi in suan leh pâk nei chu Pathian a lungdam ta. Mihing thisan ah chun Setan in pan a hun khaw zat zat ahi. Eden ah khan thisan in sual a kâp lut a, Noah khang in thisan leh pâk a hun neipi kit ahi. Ahin tulai eima khang ah hin bang gual in Pathian in kha en leu in tak a gen kit a. Dragon Setan chun khawvel pilna thiamna sâng tak hi matchâk a mang in, mihing thisan hin khaw, zia chun sim suk sim suk leu chun, zia government sahang chun a lim a nei khen, zia sahang lim chun number a nei in 666 ahi, a ti. Zia neilote chu khawvel ah che theilo ding hi mai. Bangma chaw theilo, zuak theilo ding a ti. Bible um gual tak in va gen di ta le hin, khawvel mi hina citizenship neilo di tina hi. Chuti chu ahileh tun tâk hin unaute haw, zia gual ding ah chun Setan in tu khang ah hin i thisan uh attack a hung bawl kit tai ti hi chawmkim cha mu thei na um a. Ahin tu'hin a bawl nailo gual in kilang maleh le, dan leh eimau haw khang ah hin chu, kei hi tu'hin kum 60 ka hi. Hatna ziang ah kum 80 dam di hileng chu, kum 30 vel ka nei nalai a, kum 20 vel ti di dan ka nei nalai a. Zia sung hi chu hung bawl ta him him ding ka gingcha hi. Khawvel thil chia dan, khawvel thil tun dante, gitlona sat tak dante hi ka ngaitua chun, Setan hin chu program chu hung pan nuam thim ta'n a ti ngaituana ka nei a. Thessalonika thot nina khu en kit leu chun, dan susepa mangthai chapapa thuguk chun tun le sêm zing khen. Ahinla, lâkman ah um masang tu tâng khat a um hi ti. Thagau Thiangtho opkhumna i channa jal uh hin, dan susepa mangthai chapapa Setan chun doi gual in kilang tak in na sêm ngam lo mai mai ti hi mu thei in a um ahi chu. Chuti chu ahi tak ziakin unaute haw, tulai khang ah hin Setan hin bang gual in i lak un na hung sêm ding hem, bang gual ding hem ti i ngaitua chun, mihing thisan kichuna gam hi, zia kidona field chu, Pathian Setan kidona field chu mihing thisan hi ding ahi. Dan ni tak leh san khawvel gual hina la hel nop ahi chun, khawvel gam ah chun zalen tak in nang tu bei Ahinla la gel dok lo ahi chun, mite a nang chu do tâk, te tâk, gawt tâk, tha tâk hung hi ding la hi. Zia ding ah chun khawvel in, khawvel pilna chitna sâng tak mang in Setan in i lak hin a hung sêm pang ta hi ti mu thei in a um a. Ziak ah chun zia haw zosia tung tung dingte zosia chu Bible hin a gen lo um pua, a gen a. Zia gente zosia chu khawvel tuisuagiat kinawk ahi. Khawvel tuisuagiat kinawk a tina lai tak chu ziate zosia chu haksatna i chung ah Setan in a hung tunte zosia hi tuisuagiat kinawk ahi. Zia tuisuagiat kinawk lak hin unaute haw, la ginna long hi zang tak in tawl thei in la kihe nam? La ginna long hi vak check kit ti, lungmuang tak in la tawl thei nam? La ginna long hi hat tak in zang kha in la tawl thei nam? Van Zion gam zuan la kitawl tak tak thei nam ti hi ngaitua ti. Tuisuagiat kifawn, tuisuagiat kinawkte hin a subuai sek em? Subuai thei in la um em? A um ahi chun, la um khâk ahi chun, tuni hin i kingaitua tak ngai. Chanchinpha lam i et ahileh, Chanchinpha Mathai bung 8-na, Luka bung 8-na leh Marka bung 4-nate kha i sim ahileh, i Lalpa Jesu Khrista dinmun khat a gen a. Tui chung ah kitawl un, tui chung ah chun thikawpi leh tuifawn chu a hung tung ta, nasa tak in tuifawn in a long kha hung khu tup tup a, a long kha tung vang in a um tai. A zuite kha lau ua, phat chun long mei lam ah i Lalpa Jesu Khrista a kaitho ua, Lalpa hung tho in, mangthai ta. Lalpa Jesu Khrista le hung a, tuifawn leh thigua chu a hun gai ta, a hun vau a dil del tai. Kei kua ka hem, tite he vau diam la kihe talo. Kei kua ka hem, tite he vau diam la kihe talo. A thip dil del tai. Dan i gen pen, khawvel tuisuagiat kinawk, lungzin, lungkham, haksatnate zosia, thilmakte, dan khawksak lonate, konate, Setan thilhitheina jat chuam chuamte hung tung tuifawn lak ah hin la ginna long hi tawl zangkhai zo a le lo, la um e, Khrista i mu la kaitho ngai. Ei â dingin le poimaw a, nau â dingin eima ding, eimau ha i zaw tak u leh i kaitho ding u Khrista nai cha um zing ahi. Hi chu hi ziakin Khrista kaitho in chia leu hin van thamuanna aw, hi chu hi ziakin Khrista kaitho in chia leu hin van thamuanna aw chang ding hi. Luka, Sawltakte Nasep bung 17-na thu hi ngaitua sek a. Pu Sawl Paul hi Jerusalem ah tin Rom ah Kaisar âng ah a thu tan ding ah ding ding ah pui ah a um lai in, tuipi chung in, tuisuagiat chung in long in a kitawl tau a, mi 276 ahi a. Nêk leh châk ding tampi a kipuak ua, tha bangzat, ni bangzat, hapta bangzat hem lût ding ah Rom ahi zia gamla tak ahi. Me sâng a sim lai. A kitawl lai chun Keret kual a hung tun phat, Keret mun a hung tun phat un, chun nui phat, lungngaina chu gen, ni 14, ni tha âksite kimu talo in, tui chu sûm vai le lo, a hat pen pen hi nalai. Tuisuagiat chung ah long hiti gual thigawpi in a hun noi tak tak ding chu ka ngaitua hile chu, a liangvai um e, a long uh kha sukzang ngai in a he tau a. A long uh kha hung suzang ua, Sawlchâkte Nasep bung 27 châng 18-na kha en leu chun, long sukzang khatveina a hung bawl u. Zia chun bang in a suzang u em? A nêk leh châk ding zosiau ei het thei ding tak in vak gen ta le hin, anchang hât bêk bangzat hem, dal bêk bangzat hem, alu bêk bangzat hem, thau litre bangzat hem, maw, chi bêk bangzat, tite haw zosia kha tuisuagiat in a hung sep lût tau ahi chu. A nêk di zosia kha tuisuagiat in a hung sep tau, long suzang a guat ta ziak un, a ziak chu long kha suzang lo leu, long kha tok intin, tuisuagiat thuk lam in tok lût hen lang, mangthai ta leu, kâna lo ding ahi ziak ah khan, anchang tamtak tawh, dal tamtak tawh, thau tamtak tawh tuisuagiat ah thi chu kânatna ding um lo ahi ziakin, a nêk a châk di zosia kha tuisuagiat in a sep lût zo tau a, a long a hung suzang tau. Ahiziakin lungmuanna a um diak lo ahi. A lungmuang diak pua a, a lungmuang diak lo phat un ni thum a tin ni, châng 19-na kha en kit leu chun, ni thum a tin ni chun a long uh khatvei a hung suzang kit tau ahi. Bang long bang bang a suzang kit tu e? Anchang la um talo, dal haw me ding bangkim zosia sep tha zo hi ta ziak un, a pêk vak ting e, vak gen u hi a mu bang hiang leu hin, feet der ah ki-ât, inch 1 leh kim ah ki-ât, zol deng dang hian pêk bang a hem um dai chu, a chutna ding maw. Ahiloleh thîkzawl bang a hem, puan zâk zâkna ding thîkzawl chan sau, meter bangzat ti haw kha, tamtak kha long puan zâk zâkna ding, thîkzawl a hual len tak takte, long tuk tânna kha hual len tak takte, thîkzawlte, thingpêkte, tamtak a long vante zo tu'hin community hall ti ta le, zia tukver haw ahiloleh kotkhâk haw kha le phiat thâk vek di, ceiling zosia hile community hall suk deu di ti ai chu. Zia gual chun a long vante zosia phiat ta a, suak in, zia chun le lungmuanna bukim a um ding lo. Châng 20na en kit ti mu. Ni 40, nisa, tha, âksi kimu talo, mihing himhim dam a pawt ka kinêm ta puau ti chu. Dam a pawt a kinep tâk lo nung ua chun zan in Pa Pathian in a vansawlchâk chu sawlchâk Paul a kiang khawlai leng ding a sawl tai chu. Lopi e. Don in mat lai tak ah, i don lai tak ah, Khrista hung lai na insung kiti chu insung en um tak ahi. Zia lai tak ah chun a lungdon hung zing lai tak ah chun sawlchâk khan in a va khawlai leng a, i pu sawlchâk Paul a kiang chun Paul a lau kin, lau him pua'n lau, Kaisar âng a ding ding le, ti ahi chu. Suangkul tâng Kaisar kiang ah hekna pui ziang le, en in, long sung ah chuang mi 276te hi la khut ah ka piak a tai ti chu na. A len pen chu Paul ahi kit in, Pathian neite chungnun dan chu, lungngaina mun ah thamuanna, van thamuanna aw hi hethei ding pan em le lâk ngai tai. I pu sawlchâk Paul in a zing khua ngawk phat in a lawite zosia long sung ah tu mi 276te kiang, lau kiu in unaute, lau him him kiu in, khat le thi lo ding hiu. Kaisar âng tung tho tho diu. I zotna mun uh Rom tung ding hiu. Tu zan a kha ka ho ka Pathian in a vansawlchâk a hun sawl khen a ti chu. Zia thu hi hung dan ahi. Thamuan a um dan dan chu, zia chu bang nial ti, nialna ding um talo. Van thamuanna aw gi, liangvaite kiang ah, mangbangte kiang ah, beidongte kiang ah, haksamte kiang ah, van thamuanna aw gi hung tung chu thahatna thak Lalpa'n a piak ahi. Zia gual ah chun Luka bung 11na, tulai khawvel ah thiltungte zosia lei mite â ding ah chun lungngaina hatsamna hi ding ahi a ti. Zia hatsamna tuaktu gingtute nang leh kei â ding ah chun van thamuanna aw hi poimaw ahi. Zia van thamuanna aw nei thei ding ah chun, hethei chun i long mei lam ah Khrista in mu kai tho le hin van thamuanna aw nei thei di ti hi a poimaw ma tel khan. Aigupta gam ah Pathian lungnatna tuak lona ding ah, a pumpel theina ding ua belam thisan ah tepte umte khan Pathian lungnatna gawtna a pumpel gual, i âng ah hung tung ding Pathian lungnatna huaise tak mai, Thupuan bung 14na châng 11na'n, châng 10na'n a gen kha, Pathian lungnatna uai in bangma hel lo chu dawn de hiu a ti kha. Zia gual uai in dawn lo ding ah chun, Thupuan bung 9 châng 6na in kit chun, zia nite chun mite'n thina hawl intin un, thi nuam intin un, ahinla thina'n jam ta. Thina'n a jamsan Pathian soi tak tak ding, i pumpel theina ding ua Khrista thisan, Korinth khatna bung 5 châng 7na i sim kha, ei ua ding ah chun i chiakân kunna ding uh Khrista chu lat zaw hi tai ti kha. Khrista thisante, Khrista thisan a suknat, sukthiangtho eu gingtute â ding ah chun tuni hin bang a ding i poimaw ding hi, i kingaituana ding uh hi poimaw ma ma chu. Lungngaina ding ahi puai. Ei samuantu ding Khrista hi ko diu ahi ti hi. Zia gual ah Khrista a umte ding ah chun chiakân kun an kuang kha, kengtawm sa, kawngga ga, kisa sa, disa an kinaw tak a ti gual in, Khrista thisan a tatte â ding ah chun tu hi i kawng uh gâk hitin un, kengtawm hitin un, i tup vanzai on zaw dingin kisa zosa'n um tai ti tina hi. Ahin zia tak ah thil umte zaw hi, a bung 21 chun bangma'n gel pua. Ziate zosia chu la kitatna ni diu a nai ti suklatna mai ahi a ti. Lungzin genthei i tuakteu zosia hi, Setan thilhitheina zosia hi hung tung nalai hi, hung sa deu hi, hung ha ding hin lau deu, i kitatna ni diu a nai tina hi. Hi chu châng 28na chun zia suklat theina leng ah chun tekhinpi khat nungâk leh tangval thu va gen ti hitiu. Pawsal khat hi um ta hen lang, tangval khat hi chak a thim um hen la, nungâk khat hel ta hen lang, a nungâknu kha tawh a tangvalpa kha kingai ma ma hiam. A nungâknu nu leh pate khan a tangvalpa kha doi lo, a kichên diu kha phal kei lo. A tangvalpa kha nungâknu hel a chia cheng leh, a nu leh pa khan, Nu, va lum ah la tuak sek hi. A chanu lup chu a nu tawh pa tawh tangvalpa kha chu zing ziang ta hen la. Hileh, a nungâknu kiang in bangma thu le gen thei pua'n tin, a lungsiatna thu gen thei pua'n tin, bangma gen thei lo in a tha tau. Amau bo chu la, a numeinu'n le a hepi ma ma ngal a, a tangvalpa'n le a hepi ma ma ngal a, kikhen thei di zia zang ahi talo e. Ziaphat ah chun ngaidan khat tangvalpa'n hun nei ta'n tin, a tangvalpa ngaidan ding chu bang a diam i ti leh, a lawi ngai pen pen, a numeinu lawi ngai pen pen chu a ko ta ni khat chu, Bawi, lungsiat kin, zia lekhathot hi la lawinu va pia'n la, ka chia thei ta pua'n, ka chia leh nu leh pate'n ei dan ahi ta ziakin ka chia thei pua'n, nang in zia lekhathot ei piak piak in. Lekhathot a thep a, a pia. A leh ama le a lawinu chu chia a, a pate'n a zada him him pua a, a numeinu lawi pha hi ziakin. Ama'n le zia lekhathot kha gûk in a pia, ama chun hung piak ahi. A numeinu'n kipâk tak in a sâng a, simkâl a ngâk lai, a sim tai chu. A sim phat ah chun bangtin a gen ta kha, Bawi, ka hepi chul lo maw, a dingin um ta kin ka sik ahi. Ama bo chu nangma mu thei dingin keima'n hâtna ka nei puai. La nu leh la pate'n gual hi ei dan ahi ta ziakin keima ka tawi puai. Ahinla, nang le kei â tak ginum tak ah la pan ahi chun, tuni tarik 11 maw, July tarik 10 nitâk jan dâk 9 tak, eu khu dan in va gen kit ta le hin, July tarik 15 jan dâk 9 tak leh, Thanmual ah khin, Thanmual mun ah khun, khut kawi thum ei hung mu ding ka tin, hung pawtdok inlang, kizampi tai ti. Zia chu a lekhathot kha, a lekhathot kha a nungâknu'n sim phat in a kipâk ma ma a, a lungngaina zosia bei a, a bei a kipâk tak in tarik 15 chu ngâk ta hi. Tarik 11 nitâk a patsa hin, a nu leh pa na kha sêm ah, a zingkhua hung vâk, a pa nik leh puan, a nu nik leh puan a sawp ah, insung van zosia kha hetup a tuang a chu ta, thing a pua fel ma mai. A nu leh pa chu leh maksa ma mai. A nu leh pa kinepna chu bang a diam? I chanu nu hi chu kikhen tak hi ta na na, a lung a muang ta hi, ti chu. A lau chu a la hilo ai. Ti khan a um ta a leh ti khan a kingai, a ngaitua, ngaituana chu tarik 15 hung tung tai. Tarik 15 chun a numeinu chu a hung tai. Nitâk lam in a hung kisil thiang a, numei a fimkhur dan uh, a pi dan kit uh chu. A hung kisil thiang a, nitâk ah chun, khua phat ah chun, a room sung in a lût a, puan a thua thua thum a ak a, puan lian thua ni thua thum a hung chêng a, kisa zosa'n. A ziak chu a nu leh pate'n, ziak ah chun puan chên a thuan a chêng a, puan a thuan a ak a, kisa zosa'n. Sum leh pai hitaleh bang hitaleh poimaw di kham, a lipstick, eyebrow di hitaleh, a kicheina ding bangte hitaleh zosa'n bag in a koi a, kisa zo kei sa'n, jan dâk 9 ngâk ta. A ngâk la um dan chu maw, zia nu â ding ah chun, a hepi pen in a hun kona ding jan dâk 9 kha, ama â ding ah chu a hinna sukhat ni. A leh phat ah chun a ngâk, a ngâk a, dâk 8 bang chu tung ta di leh, dâk 9 kâl chu tung haksa ding ahi. Hepi ziakin, a pawsalpa le dâk 9 ngâk la a, numeinu le dâk 9 la a, a kidotna ni ding dâk kâl ahi. Dâk 9 hung ki tai. Phat ah chun ama'n le tangvalpa'n le khutkawi hung ki ta nge hi, Thanmual lam ah khun khutkawi thum vei hung ki. A nu leh pa chun bang ngaidan a nei diam uh? Jan nuai nuai a khu chu le hi koi um chan hi le pua. A nu pa pau kam dei. Ama bo chu a chanu nu in a ngâk la pen zia khutkawi chu ei ti hilo chu la. A chanu nu chu tak chuleh, ka dai un, a suak hi in mai a pawt tai. A bêk in mai a koisa kha a la, a khai a, puan a thua, puan chen thua kha tawh, kin tak in dai lem zuan in, mual lam a zuan tai. A zuan zuan phat ah chun pi pen in thanmual a la ngâk a, a hung tun phat in khut kitutua in, damsung ni mang dingin a chia tau ahi chu. A nungâk hina a nusia a, nupi dinmun tai. Tangval hina a nusia in upa dinmun a hung lua a, pum pani lai kha pakhat a dingin damsung ni mang dingin a hung chia tau ahi chu. Zia ni chu hung tung ding tai ti chu lam chu hakna chung a tu. Dan ni tak leh Lalpa Thawkhatna bung 15 in kileu chun, châng 50na khan a chun, kona pen tung pen hung gin tin, Thessalonika thawkhat bung 4na en kileu chun châng 13 pat en kileu chun kichian tak in a gen a. Vansûm chung hin Lalpa dawn dingin Lalpa'n pengkul in hung ko intin, zia tak chuleh muat thei hi muat theilona chang ta'n tin, thi thei taksa hi thina chang ding tai ti chu. A lopi di dan chu maw. Zia hun chu hung tung ding ahi tai ti sulangtu, haksatna tu i tung dingte dan an kipâkna la diu, kipâkna la lo, la tawl dan zangkhai lo. La le sate hita, phalote hita leh, sa tuisuagiat in, ahilo sa la kisei chan, la taksa hial, taksa long vante le tuisuagiat a sep tha, long zangkhaina dingin, zia zangkhai tak leh van Zion, van nga ding hung tung thei ding. Zia chu, ziakin unau haw, lung hi gel phai tun un kingaitua thak hitiu. Dan leh i ginna long uh hi, i ginna long hi Lalpa kha. Nova long kha a lu si zaw phat in Lalpa kha. Dan ni tak leh tu'hin kei ding ka tin, hat ding ka tin, tum zial ka tin, kichawm ding ka tin, ta zo ma leng le, Lalpa'n ni khat ni tak leh ka hin kot kha hi, a hun khâk ni tak leh bangma ka gen thei ding lo. Thupuan i et ahileh, Thupuan bung 3 châng 8na kha i et ahileh, Philadelphia kochuamte kiang hitin a gen a: La âng in kuama'n a hon theilo ding ka khâk, kuama'n a hon theilo ding kot ka hon piak ti. Kuama hon theilo ding khâk thei leh, kuama khâk theilo ding kot thei, i Lalpa Jesu Khrista hi ti kilang ahi chu. Hon thei ding kot khâk a um a, hon theilo ding kot kikhâk um ahi. Naupang khat chan lo, naupang khu, mi pakhat hi i khawteu ma ma hi, piak ding kisa, nau nei ding kisa kha ei hung ko u, ka va chia leh, a nu so chu ka va them ahileh dâkkâl 1 lam, minute 10, lawite khat tawh kepna khat ka nei khen, dâkkâl khat le lu a hung tai kit ding ahi ka ti. Ka lawite'n le ginum tak in a la chutpi a. Kei lam ka va chia, ka va chia leh ka kimupi ding pa chu meng theilo in ka va um kha, dâkkâl 1 val ka va sumang ta. A leh chawmkhat ti chun dâkkâl 1 zaw in ka hung suk a, kei le gari ka kum a, a in un ka va tai lut a, bang bang la la ti ta ve ka ti. Hitin ei dawn hung a, la nung dâkkâl 1 di vel tum a khan a hung na vâk khen, a beisa tai, a beisa piang tai a ti chu. Kei le ka gen di um talo, ka kingai vang vang a, a leh khoi la ka ti leh bench chung ah hin puan pa dil del khat a chu nu, bench chung hin a long chai koi a chu. A pi chun a tupa pa chu puan pa dil del tawh vak vui ziang ding chu nasa thim in ahi, puan sa deu a va hawl a, a pi chun a la hawl lai tak ah chu a mu tawh kituak ah chun kei lut ka hi. In le tu dâl 1 a tung u, a khul di cho zo ta vem, cho zo lo vem le ka he pua, zia kan le ka kan pua, kotkhâk kiang khan tu dâl 1 kha um a. Ken le ka va nai a, a puan kichunna cha kha ka va phel a, ka et ahileh a pum ahi duk ta, vot dil del ziang, a hat le um talo a da chu. A dip le ka them a, a zaknuaite ni le ka them a, a hat um in ka he ta pua. A leh ka et ahileh a laigui ât nai pua, ka lawite chun. Phat chun ken le a nungzui hi ka vak them ahileh, sophut tawhbang cha, aw, cha cha phu hi ka vak them kha. Phat chun ken le ahi thei ding ka ginchâk phat in, zia sophut pen kha me ka gui a pat in ka zut a, thum vei a taksa khan ka zut lut a chu. Thum vei ka zut lut phat ah chun ama khun a hung ka, Awlcha kam a hung kal phat, ka lungthim a nop talua, ka kipâk talua. Chu ta ka zut zaw phat in laigui kha ka tut tan a, a mûk kha ka chawp ta chu. A mûk chawp ah ka hat hi ka hop a ta chu. A nen a tui hum bang umlo, ka ban chawp daw, ka siat tha, ka mût kit ziangte kha ka hop a ta chu. Ka hoi leh hung ha thei ta e. Hung ha thei intin, a tawp ah chu hung âng sing seng ziang, hung san deu deu intin, hung taksa thi, a thi leh nai lak ah chu a beng ka chawp kit a chu. Ka kipâk dan chu, hon thei ding ah Lalpa'n kot kikhâk a tite ziate chu. Hon thei nâk lai ding ah Lalpa'n kot a khâk ahi chu. Hon theilo ding ah kikhâk chu lungdon um ahi. 2019 kum ah khan, July tarik 20 ah khan ka tuak kha lam. A naunu chu a hung bei chun ken le, naupangte ka bawl gual chun, a mûk ka chawp a hat ka hop chu ka na thei lo. A gawl chan het tung ham ham, a gawl hi. Hat i hop gua, i hatsak guat lai sia chu i beidonna a sâng a, i lungsiatna a sâng a, i puaknatna a sâng ahi chu. Bawl sawt ding hi kei lo. Pathian in a zia gual unaute haw leh kei le, ni khat ni tak leh Lalpa'n hung khâk ding ahi chu. Zia chu hung khâk masang ah chun tu leh ta hin, a ginna kua hin, hinna ding tamtak puilut gual, la puilut man a ngai. A tam thei pen hung lut man leu hin, dan ni tak leh, gau khawvel ah i lut to ni tak leh, i hinna kot hi Lalpa'n a khâk ni tak leh i lungdamna ding ahi. Sam number 17 châng 15na ka en kit leh, Sam ziaktu'n hitin a gen a: Ken vang dikna nei in la mêl hung ka, nangma pina nem ka hung tet tak leh ka lungdam zet ta, a ti chu. Zia chun Lalpa'n Noah long gual ah, nangma ei kitawk lai hin, sawng thum nei ei din, hetna pathum nei ei din hin, hinna neilo tam thei pen i um chun Lalpa kitawk pua'n. Zia chu hin i pu sawlchâk Paul hin pi ginna hin, hinna neilote hinna tak tuni hin, thina hi lawkna chang thei diam? Khawtui fawt kinawk lung lung khat hin kipâkna nang a ding tuk nam? La tangvalpa lengkul ngâkna a nai, hung ta, ut ding lai tina hi chu nang a ding kipâkna chang thei nam? Ti hi tuni suagiat, khawtui suagiat chung ah ginna van i chai hin, i lo tawl dan tin un, ding thei tak in tawl hitin un. Cha chan Jakob gen un, cha i naute, i ganchate sawm kawm in, Lalpa lungdam gual awl chan damlai ni mang hitin, ginna long hi tawl zangkhai thei dingin kingaitua le hin ti hi tun tâk ah cham thei cha i vak suklat nopte chu hi a. Lalpa'n a thu thiangtho i simdawte, kam khat kam ni i gente chu i chan chiat ua dingin, ama â ding ah hindan thiangtho ah ginna long zangkhai tak i tawl theina ding un i chan chiat ua dingin malei zawpiak hen la, paucham tawmcha nei diu. I tak chang in tun tâk tiang chanpha hin, khawtâng u pangaina mang ah nangma gam chanchinpha ka tângkona hi tuni hi a 20 tinna tiang nang in lei lang kai a, ka programte hung zo thei ta, la kithuapina ka chiak un, lei puaina etkawlna malsawmnate zozai ziakin thu ka hun tut ahi. Ahinla mihing ka hi ziak un lungthim tawm ngaituana sau lo ka hi ziak un, he Pa, la thu hi lâk dan ka thiam pua a. Himaleh le la thu hi a hing a, chemsau hiam tua sâng in a hiam zaw hinna leh gu leh theng tiang a sunlet thei ahi ti ka he a. Ziak ah chun ngai hun thei inla, ka lunggil uh hi chemsau in sun inla, nangma â ding ah zangkhai tak mai ah ga thamuan um tak chiatna ka sua theina ding un, la thu hing thiangtho kam khat kam ni ka genteu leh la Bible châng thiangtho ka suklatteu zosia chan chiat dingin malei zawpiak ding la lungsiatna ka hun don ui. Thu hi nung ding ka tin un, lupna jal khawsiat hung zuan tang ka tin. Tu zan hi lungngaina zan hilo a, beidong zan hilo a, thawmna zan hilo a, chawldamna zan, zan chan theina, Thagau Thiangtho in ma zawn tu leh ka umna uh ka phawkmawk tu, la hepina tha ei khu, la lungsiatna ka hun don ui. Mihing ka hina u, nang doilo lam ah mau dol ah ka gen khâkna, ka suklat khâkna chu nei ngaidam inla, kham kham ka gendawte lo na hina chung nangma la cha, taksa leh thagau sepi tinna theina ding un, a Lalpau Jesu Khrist min in ka hun don ahi. Amen. Ni.